Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün martnıñ otuzı, cuma künü. OBSYE Ukraina şarqında, şu cümleden Rusiye ile sıñır yanında yañı patrul bazalarını açmağa planlaştıra. Bunıñ aqqında Ukrainada Mahsus nezaret missiyası reisiniñ muavini Aleksandr Huk bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Dokuçayevskiy rayonında tıyuv yolağı yanında bazalarnıñ yerleştirilmesi planlaştırıla, em de Rusiye Federatsiyası ile sıñırnıñ nezaret etilmegen qısımlarınıñ yanında, Novoazovsk ve Amvrosiyevka meskün yerlerinde. Aynı vaqıtta, Oleksandr Huk şunı da bildirdi ki, OBSYE alâ daa cenkâverlerden bu mesele boyunca cevap almağan. Estoniya Magnitskiy cedveline kirgen 49 şahısqa memleket kirişini yasaqladı. Bunıñ aqqında Estoniya Tışqı işler nazirliginiñ matbuat hızmeti bildire. Memleket ükümeti cedvelni 2016 senesi maqul körgen edi, amma sanktsiyalarnı tek şimdi kirsetmege başladı. Magnitskiy cedvelini 2012 senesi dekabr ayında Amerika Birleşken Devletlerniñ Kongressi qabul etken edi. Oña Moskva SİZOsında adliyeci Sergey Magnitskiyniñ ölümine alâqası olğan rus memurları ve quvetçileri kire. Adliyeci devlet vastalarınıñ hırsızlavı boyunca qabarcılıq shemalarınıñ üstüni açqan edi. Bu kibi cedveller Kanada, Letoniya ve Litvaniyada da qabul etilgen edi. Ukraina Qırımnıñ qanunsız işğali içün Rusiyege qarşı açqan davası boyunca delilleri İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine yolladı. Bunı Adliye naziri Pavlo Petrenko bildirdi. Bunıñ ile Avropa mahkemesine Donbasstaki qızğın vaqialar boyunca da deliller yollanıldı. Adliye nazirligi Avropa mahkemesinden Rusiyege qarşı davalarnıñ baqılması boyunca usul cedvelini bu sene almaq niyetindedir. Mahkeme şaatlarınıñ sorğuğa çekilmesiniñ şeklini, yerini, Ukrainada ya da Strasburgda delillerni ögrenüv usulını belgilemek kerektir. Ukraina ilhaq etilgen Qırımda ve Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen territoriyalarında Rusiyeniñ etken areketleri sebebinden beş davanı açqan edi. UATV telekanalı Donbassnıñ işğal etilgen territoriyaları ve ilhaq etilgen Qırımğa denev süreti yayınlamağa başladı. Yayınlav Herson vilâyeti Çanğarda ve Donetsk vilâyeti Volnovahada qoyulğan eki qulleden amelge keçirile. Haber siyaseti naziri Yuriy Stets aytqanı kibi, yaqın vaqıtta Lugansk vilâyetinde de yayınlavlarınıñ başlanması planlaştırıla. Advokat Mark Feygin Putinni Ukrinformnıñ qanunsız sürette tutulğan mühbiri Roman Suşçenkonı almaştırmağa çağırdı. Rusiye prezidenti adına yazılğan açıq mektüpni advokat öz Facebook saifesinde aşkâr etti. UATV telekanalına Mark Feyginniñ aytqanı kibi, Roman Suşçenko üzerinde alıp barılğan mahkeme ketişatı Rusiyeniñ Ukraina ile olğan munasebetlerine aittir ve onıñ azat etilmesi tek Rusiye prezidentine bağlı. Obraşeniye imeyet, vo-pervıh, dve. Muracaatnıñ eki maqsadı bar, bu meseleni endi Rusiyeniñ yuqarı akimiyeti seviyesinde kötermek, çünki ukrain akimiyetini qandırmağa acet yoq, o, Suşçenkonı almaştırmağa buzuz da azır. Deñiştirilecek şahıslar da bar. Mında siyasiy idare meselesi mevcut. Rusiye bir insannıñ şahsındadır, Vladimir Putinniñ. Diapazon kendir, arbiy hizmetçi Ageyevden başlap, daa bir çoq adamğa qadar. Rusiyede Roman Suşçenko sahte deliller esasında casuslıqta qabaatlana. Salı künü Moskva şeer mahkemesi davanıñ aslını baqmağa başladı. Oturışlar qapalı sürette keçirile. Ukrinform agentliginiñ mühbiri 2016 senesi sentâbr otuzında Moskvada tutıp esir etildi. Rusiye Federal telükesizlik hızmeti onı ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq tanıy. Resmiy Kyiv Suşçenkonıñ tutulmasını tarik, casuslıqta qabaatlavlarnı ise uydurılğan dep adlay. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko milliy ukrain paralimpik taqımı ile körüşti. Koreyanıñ Pçonhan şeerinde keçirilgen qış paralimpik oyunlarında ukrainler 22 medalni qazandı, yedi altın. Yedi kümüş ve sekiz tunç medal. Poroşenko sportçularğa ğalebeleri içün minnetdarlığını bildirdi. Oyunlarnıñ çempionları ve ğaliplerine devlet mukâfatlarını taqdim etti. Bunıñ ile şunı da qayd etti ki, sportçularnıñ köstergen neticeleri Ukrainada saqatlıq ile yaşağan biñlerce insanğa küç, işançını bağışlar ve sport ile oğraşmağa, em de cemaat ayatında iştirak etmege ilham berer. Prezident Ukrainada paralimpik ve deflimpik areketleriniñ ilerideki inkişafı içün şaraitleriniñ yaratılması aqqında fermannı imzaladı. Vesiqada saqatlıq ile yaşağan ve bütün Ukraina sport yarışında yüksek neticelerge irişken balalar içün 100 stipendiyanıñ tesis etilmesi közde tutula. Ukraina Nazirler Kabineti, yerli memuriyetlerge ğayet añlayışlı aveller bar. Ukraina akimiyeti içün evelliklerniñ taqdimidir. Birinci evellik, sizsiñiz. Umumiy ğayretimiz ve işimiz içün sizge minnetdarım. Bulğaristanda Sofiya Kupu 2018 halqara turnirinde ukrain gimnastikacı qadınları beş medalni elde etken. Gençler taqımnıñ yetekçileri Hrıstına Pogranıçna ve Viktoriya Onopriyenko taqım birinciliginde kümüş ğalipleri oldı. Hrıstına Pogranıçna er dört finalda medallerni qazandı. Altını top ile meşğuliyetlerde, kümüşlerni çember ve çoqmar ile yapılğan meşğuliyetlerde ve tunç medalni finalda şerit ile. Bugün Bulğaristanda bu mevsimniñ Dünya kupunıñ birinci basamağı başlana. Ukraina kelecekte nasıl ola bile? Öz baqışını Kyivde 32 ukrain ressamı taqdim etti. Olar ukrain milliy kimligi ve medeniy asabalığı mevzusı boyunca beş sanat eserini yarattı. Olarnıñ arasında ressamlarnıñ üç D resimleri ve tekstil üzerinde yapılğan işleri. Leyha Kyivde Amerika sanatlar inkubatorı çerçivesinde azırlanılğan edi. Amerika Birleşken Devletlerinden ressam Tiara Ribo leyhanıñ ustası ve reberi eserlerinden ğayet memnundır. Bilesiñizmi, bu inanılmaz işlerden ayranım. Ressamlar tek Kyivden degil de, memleketniñ çeşit regionlarından kelgen. Olarnıñ taqımlar erkânında çalışmağa qandırılması yengil degil edi, çünki er biriniñ öz içki dünyası ve baqışı bar. Ressamlar bütün bundan çetleşip, umumiy leyhalarnı amelge keçirmek kerek edi. Neticede ne olacağını bilmey edim, amma neticesi ayrette qaldıra. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler saytımızda uatv nokta ua köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!